ang toslukanay daw madata na. Aber, sa sininga kagahon, opdan kita sang aton patrol, of course, Biyernes subong, at kilala nyo na, basta Biyernes gani, ang nagaman sa patrol, kung makita ninyo, wala na iban, gwapa it dalaga, balita sa patrol. Si Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, good morning. Happy birthday to you. Ano lain? Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Action Fred. Thank you. Wow, grabe, Action Fred. Thank God it's another day. Kaga, thank God it's another year para sa imo, Action Fred. No, grabe. No, ginahunos lang ang panahon. Sang ligad to, do 71 ka pa lang. Subong do 72 ka na. Kagapon, sa 71 ka pa lang. Subong 72 ka na. Do kadasig lang itood, no? Pero kanami, Action Fred, kay hambal nila ko, no? Nang pag-abot mo sang 60, Action Fred, bonus na nakuno mo. Oo. Ikaw, 72 ka na, Action Fred. Nagasaka ka pa dira sa 4th floor. Nagpang chicks ka pa. Ay, chicks na. No, mas Madiscuss kita na. ay, sala to ya, hindi pang chicks. Aga pang ano lamang, napamubod, manok bala. Pang chicks Kaya mga chicken, inabutangan mo, bubod. May pang chicks do. Correct. Lubara lang da? Ha? Lubara lang. Nadiscuss kita na. Good morning, Tito Jo. Diyan mo na siya, Fred. Kanami lang, no, kay basta birthday mo, Action Fred, imo giniyang tanan niya blessings. So, we wish you all the best, Action Fred, no, pag kabay pa nga kung ano man ang mabaton mong grasya, waslikan mo man kami. Charot lang. Kalain. Pero muna siya, Fred, adriya kita sa syudad sang Bacolod, gabalo sila guro nga imo birthday, tulo tawhay lang sa gihapon, diri sa palibot sang syudad, Action Fred, sininga kagahon, ang aton sininga mga ka-action, ang iban, kaya 11 minutos naman na nakaligad, matapos ang curfew, Action Fred, amat-amat naman yung may nagaginuwa sila sintag sa mga pulian, daw duwa lang man subong action, or pwede tatlo, ka rason. Isa dira, Action Fred, ang mapadulong sa mga merkado nga magpangumpraman sa ila siniwa kinahanglanon for today. Kaya antes pa magtagiting init, makapadulong na sila sa mga merkado kag ini na magpagutok pa pag-abot sang ulo adlaw kag ugto, Action Fred, o kung karon man sa hapon. Ikaduha dira, Action Fred, kadamo na sang nagbalik man sa pag-ulo exercise kada kagahon, Action Fred, nagapadulong dira sa may Capital Park Lagoon, Action Fred, subong man sa bahin sa New Government Center, kag ikatatlo, Action Fred, among mga nagapadulong sa airport, sports o kon terminals, para aga pa, Action Fred, magbiyahe man. Subong niya daw, mo naman lang na ang rason subong nga magwa sa aton sininga mga ka-aksyon. Kahit sa una, Action Fred, ang iban, ara na sagwa, manugpa po pauli pa lang. Kibagaw pa lang puli halin sa mga balay-ilinan, o kung sa the end, Action Fred, yung mga parties. Galikit, wala na subong, tipay mo yung sila sa tagsa nila ka mga puloyan. Kaga, Action Fred, sa gihapon, doon nasubuan ang aton siniwa ka-aksyon, bangag niya wala sang mga entertainment, Action Fred, ara na lang sa tagsa sila, ni ka pa panimalay, pero may ara kita yan na mapulo pamangkot niya, do ka nami, Action Fred, kay if you look at the brighter side, mas nagdamo, naging Action Fred, ang bonding time bala sa ila, sa nga pamilya, Action Fred, isang una,
imbis nga spend nilang ilang spare time sa ilang mga friends, na kadto sa mga entertainment or resorts, o kundi in action Fred, gasto lang kwarta. Pero ito subong nga pandemya, nga may mga restrictions, ara na lang sila sa ila balay, magbakal sila pagkaon para sa tanan nga pamilya, kag ti makabulubanding action Fred upod man ang bugos man nga pamilya. Pero ti subong action Fred nga inoras man, medyo makanay-kanay yung action Fred ang aton sininga kalangitan. Pero kung na-notice mo action Fred, no, Kwaresma na gid ang init. Puwerte kasingki sang init action Fred, no. Ti wala ka nakabalo action Fred kung enough pa ang payong nga dala mo. Kung hindi na, yung iba nagakuan pa, wala labot sang payong, nagakalo pa. Ang iban galing nagahapo na. Bangod nyo. Ang iba ng Fred, hindi naman manigar nga bangod balakis sa pagdali abe, sa ilakadtuan. Kabalo naman kita, limitado ang mga salakyan. Hindi na bala kahulat kisa ati nagamedyo wakaton o kung lakat-lakat ginagmay tikis bisan og tong adlaction Fred kadamo man sa mga nagasakay mo knowing nga limited man daan ang transportation naton makalakat-lakat sila gamay porte kuro kahapo action Fred mo kaya may face shield, may face mask, may bit-bit ka pa nga payong, makalo ka pa, may bit-bit ka pa nga bag o kung ano man dang imo nga dala. Pero ang hapo-hapo action Fred. Pero importante hindi lang gid bala magwa nga super singke idang init. Bangod. Delikado gid action Fred. Tapos matumba ka na wala pilas. Correct. At the same time, ang init action Fred makapatrigger man mo sang ubo, sipon, dira. Kaya halin ka sa initan, masulod ka makadto ka sa mall nga katugnaw ate. Ubos gid ang imo dira nga sipon kag ang ubo. Dira gina makadto ka magtiner sa imo. Pero ti action Fred, pasalamat kita do na ng history man action Fred ang kagapon nga adlaw man. Bangod nga nag-abot na ang first batch sang AstraZeneca vaccines action Fred. Gikan man sa COVAX facility. Kay bali action Fred mga 487,200 doses ng AstraZeneca COVID-19 vaccines gikan sa COVAX facility ang nag-abot sang temprano sa Villamor Air Base sa syudad sang Pasay. Ang bakuna sa Fred ginbiyahe halin ini siya sa Belgium paagi sa commercial flight KLM Flight 803 nga nagbiya sang temprano man gikan sa Bangkok, Thailand. Ini Fred ang gindala sa storage facility sa Marikina nga mo man ang ginbutangan sang inisyal nga CoronaVac doses action Fred. Pero sa karon niya ang maabot diri sa siyudad sa Bacolod karon sa aga or dugay-dugay action Fred sa sininga aga maabot ang Sinovac vaccine nga naman action Fred sa pungsod China action Fred. Kabalo naman kita nga duha iya sa anom ka mga hospital diri sa Western Visayas nga ang una tagaan sang bakuna nga Sinovac ang gikan sa syudad sang Bacolod. Kay ini action Fred kay Dr. Chris Sorongon nga mong Deputy for Medical and Data Analysis sang Emergency Operations Center sa Bacolod, nag-alokar ang gobyerno nasyonal sang 16,876 ka doses sang Sinovac COVID-19 vaccine para dire sa Region 6. Dugang Action Fred, unahon ang mga ginakabing nga level 3 hospitals. Amoy ni ang sa siyudad sa Bacolod, ang Corazon Locsin, Monte Libano Memorial Regional Hospital, Dr. Pablo O. Torre ko ng Riverside Hospital, sa Iloilo Action Fred Western Visayas Medical Center, St. Paul's Hospital, West Visayas State University Medical Center, kag Iloilo Doctors Hospital. Action din? Action Fred. Pila ganing edad sa pinitus lukan sina? 18 and between 18 to 59 action Fred. Oo. Kung sumampot ka, sisidta pataas, hindi na pwede. Hindi na pwede action Fred. Pero action Fred, i-share ko lang daan, mula sa nabalanta, ang Johnson & Johnson Company
may di ba Action Fred mapatigayon di sila kay part ang syudad sa Bacolod isa man sa napilian nga patigayonan sang phase 3 trial Action Fred di may ara subok ang ginatawag na screening dira man sa bahin sa Riverside Medical Center. May nabalaan kita nga nagpa-screen man Action Fred ang 60 years old above kay tiyo si saon pa man Action Fred mo kung pwede ako nang iya ka Janssen company Janssen ang Johnson and Johnson Action Fred no. So mabalaan ta na selaktan man sa ila sininga phase 3 clinical trial. Going back Action Fred sa aton sini ginahambal kay ina kay Sorongon sa listahan Action Fred sa master list bala sa Corazon-Locsin may ara sang 1,642 ka frontline workers ang ara sa ilang listahan nga natalana bakunahan samtang 1,493 naman sa Dr. Pablo O. Torre Hospital. Kaya ginalauman Action Fred nga subong nga adlaw Marso 5 maabot ang bakuna agon makaumpisa na sa pagpangbakuna sa mga frontliners sa Marso 7 man. Gin palayag ni Sorongon nga nakasugtan na gikan sa Manila Action Fred ipadala ang bakuna para sa Bacolod kag kuhaon sang LGU sa Silay Airport idiretso sa cold storage sa annex building sang NGC ipaidalom sa inventory antes ipanagtagman sa natungdan nga mga benepisyaryo. So balaan na Action Fred kahapon istorya taman si Sir Dan from PIO na ma-kuan sila kon Action Fred live coverage sila sa pagpambakuna sa March 7 that's Domingo nga adlaw Action Fred. So historic naman niliwat hindi lang kay basta mga bago Action Fred. Nadula si Action Eden na Vera konta-konta siya sa aton special communication ga alabot na ang mga bakuna so pabakuna na kamo. Kaya may mga doktor man na, lantahon kung mataas ang imo blood pressure, hindi ka pwede. Kung may balatian ka sa kidney, hindi ka pwede. Kag iban pa, nga malala nga balatian. Ara na siya, balik sa linya, Action din come again. Correct Action Fred, that's why nga advice gid no, kung may ara ka bala sang mga comorbidity, mapa-check up with Action Fred, kung may existing ka bala nga mga nabatsagan, dapat gid Action Fred magpa-check up kagid sa imo sini nga mga doktor para maabisuhan ka Action Fred kung ano ba lang nagakadapat. Basta ato na ibaluan do kalabanan sa mga COVID-19 vaccine ang 18 years old, between 18 years old to 59 Action Fred ang dapat nga age nga bakunahan. Tidamo nagapamangkot ang iban paano yung mga mga kabataan, paano mga senior citizens. Pero kung tanawon mo Action Fred, kabalo naman kita right from the very beginning ang mga kabataan kag ang mga katigulangan wala na ginpahanugutan nga magwa sa ila sinipa ni Malay. Kung may nagwa magiguro Action Fred gamay lang yun nga porsyento, gamay lang yun nga percentage nga may mga kabataan kag katigulangan nga nagagwa. That's why nga ang 18 years old to 59 amo na Action Fred mo ang may mga trabaho paabi, ang panugutan nga gwa ti mabakal sa ila sa mga essential goods, may mga non-essential travel pati sila ang target nga bakunahan. Kay ti mga kabataan ara lang man sa ila sini mga puloy-an. Kay ti kun tan-awon mo Action Fred, ang mga ang mga adults lang man bala ang posible mangin rason kon nga magkuan rason kon nga malapnan abi dira ang kabataan or maglapta ang COVID-19 kiti sila walang man ang gasigi giyo-giyo Action Fred or ang gasigi Action Edwin, kung ang kabataan may arabi 3 ka magagmay, may 2 ka may mga edad-edad na sa sulod sa puluyan, kag ang iban mga 5 o 3 banda ang mabakunahan, maayo man nina, agon nga hindi na maglaton sa sulod sa puluyan. Yes, correct gina Action Fred. Importante, wala na tani isang pangduha-duha balang iban sininaton nga mga ka-aksyon nga magpabakuna man Action Fred kay presi dito sa pungsod or sa Estados Unidos Action Fred. Sa ibalaan naton mga 60 million na Action Fred nang nabakunahan, but may balita nga may isa ka nurse nga tapos siya pabakuna napatay Action Fred. Do dito naman nag-focus ang aton sining mga ka-aksyon
Kag naghambal naman nga, hindi na lang ko magpabakuna. Amo na Action Fred. Amo na, 1 ka milyon ang wala maano sa bakuna, isa lang ang nadisgrasya na maumid patanan. Correct, Action Fred. Galing kay ti wala tayo kabalo kung ano gitong hinungdan to sa iya to pagkamatay. Kaga ti ang pangamuyo lang Action Fred no nga all will be better this time ya sa aton. Kay ti we understand man Action Fred ang ginapamintar man sang iban about bala tong dingbak siya Action Fred do amo gito nagpalain sa sitwasyon. Kay ti nang nadula bala ang pagsalig, ang trust sang tao, Action Fred. But this COVID-19 vaccine, Action Fred, mas grabe na niya nga pag-usisa. Amak mo, ang iya sinigin agyan, Action Fred, hindi lang isa ka clinical trial, kundi 3 ka stages. Kag may ara, Action Fred, sa mga ginpaydalo man, kumbaga tao na, gineksperimentuhan pa, para may baluan kung mangin epektibo in Action Fred, kag mas mangin maayo ini para sa kadamanti. Tanan nagambal Action Fred, local naton nga City Health Office, Department of Health, World Health Organization. So, kabay pa sa aton sa mga ka-action, mas mabasa-basa ka mo dira sa Google or tagsa ka mga barangay Action Fred naga-effort man sa karon para sa ila sini nga information dissemination drive kabay pa nga maintindihan kag mas maathagan ang aton sini nga mga ka-action Fred with regards sa COVID-19 nga paghahambalan. Dalon ta na lang Action Fred kido permin pan COVID-19 ang atong istoryahan. Dalon ta naman lang ang DepEd bangod nga mag-aumpisa na Action Fred sa masunod nga semana ang pagrehistro sa mga estudyante para sa school year 2021-2022. Kay tisunod kay Dr. Gladys Ameline Sales, tagpamuno sang DepEd Bacolod, antes Action Fred ang COVID-19 pandemic, ang pagrehistro sa mga estudyante nag-aumpisa tani kada Enero Action Fred. Apang tilain ang sistema sa karon. Dugang pa para mapahapos kag hindi na mabudlayan ang mga ginikanan kung sino kuno Action Fred ang mga estudyante nga na-enroll sa karon amuman ang mga estudyante nga irehistro para sa manusunod nga school year apang palayag ni Sales kung may mga ginikanan wala Action Fred nga plano isaylo iya ang ila sini kabataan dapat nga makigaangot na sa mga eskwelahan agod temprano pa maproseso ang kinahanglan nga mga dokumento. Kag tigin ako man Action Fred ni Sales ang kabudlayan nga wala sang face-to-face classes bangod sila nga mga manunudlo wala sang ideya Action Fred kung ano kag paano ang pagtuon o kung may nagakatun-an gid man ang mga estudyante. Pero ti pasalamat siya nga ang mga ginikanan na id-id kag nagatutok gid sa pagbulig sa ila sini nga mga kabataan. Ibaluan man Action Fred may mando ang DepEd National nga kung wala gani nagakooperar kag nagapakigangot ang estudyante subong man ang ginikanan mahimo nga padulungan sang manunudlo agod mausisa ang sitwasyon kag mahibaluan Action Fred kung paano sila buligan. So far, Action Fred, diris palibot sa syudad sa Bacolod at islang, amo lang sa gihapon Action Fred, tulutawhay kag kabay patayuyon all throughout the day, tulutawhay. Keep safe lang yun sa aton siniwa ka-action kag of course, happy birthday liwat kay Action Fred Salanga. Para naman sa complete nga management sa inyong liver detox, mag-Detox 500 sa Kadadlaw kay Detox 500, ang may detoxifying compound. Observation report kay iban nga balita din sa Patrol Action Eden Aboso. Una sa balita sa Action sa Bacolod Action Radio. Aksyon Fred Salanga. Masobra 4 ka dekada nga pagserbisyo. Bantog nga komentarista sa radyo. Aksyon Fred Salanga. Our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Action Radio.
Kinkilala bilang Icon of Radio in Negros Occidental sa Tingog Kaghandurawan Awards 2021. Aksyon Fred Salangka. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:29 na. O malango na kamo. Ano pang ginahulat nyo? May trabaho karon nga adlaw. Ano ang namit nga pamahawon karon nga agaman? Do ka namit baka lagaw bla? Nang priska-priska gigalagaw ng 1 kilo? Isugba mo bala? Sus, sa kanamit, no? Nang pagbakit mo gaaso-aso pa bala? Plastara mo sa sinamakan, kag i-sulusaw-saw da. Pagkatapos may guno ka nga priska-priska gid, kamatisan mo. Pagkatapos bakla mo lupo, paitan, sus, sa kanamit ang higop sang sabaw karon nga aga. Kampyon na! Bulog taw na kamo kag manumdum na kon ano na ang inyo pamahawon. Masingki ang init, no? Porte. At hindi matago, summer na gidman, bisan pa magsiling ang pag-asa nga ang hangin amihan nagahuyop sa gihapon, hindi matago, masyado na gidman kapaang sa panahon, extra nga pagalong sa pamalatian. Gatuhaw ang mga pamalatian, mong porte ka init. Hindi lang balatian sa tao, pati na sa mga kasapatan. Muda naman yung baklanay green nga antipara sa mga karabaw kag baka. Kay maglalahaya ang mga hilamon, butangan mo green nga antipara niya. Kuan ini labas ini. Porte naman ni ang kainit kag kapaang. Bisan paano, extra nga paghalong. O nahaw na nga utong sa ngaton roll call karon nga kagahon. Kay Alex Buntisa, good morning. Kay Vanessa Mayo, thank you, Gid. Good morning kuno sa friend niya, kay Noel Amar, dira sa Canada. Kay Libby Lacorte, kay Jerry Orbino, si paring Jerry Hontiveros, salamat, Gid, sa Panamyaw. Kay Angela Liarte Gayon Dato, kay Marlene Diaz, thank you, Gid, kay Anabel Calderon Dorendes, salamat man, kay Alex Puentes, kay Dani Pornes Salumante, kay Warren Ortez, kay Yorb Quiñol, happy birthday, thank you, kay Lalin Alayon, sang Riyadh, good morning da, kay Ibon Bosher sang Germany, good morning man, kay Marcelo Piñapel, kay Rinaldo Giroy sang Barangay Handumanan, kay Jen Hisolgon, salamat gid sa Panamyaw, kay Tere Simpron Yung, good morning, kay Ronnie Gordon, pangagda sa kape, kay Delia Liabe, kay Sheila Alagos sang Homesite, kay Jubal Trinidad, salamat gid, kay Utay Benedicto sang Victorino Heights, Mansilingan, good morning, kay Biloterio Acosta Gary, good morning man. May lang nga pag-upod-upod sa ato na tagsagid kakagaon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:32. Mabalik ako pagkatapos ini. Para sa bayan. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog Kaghandurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang Icon of Radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is
Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering si Action Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM. Ang harana sa DYEZ Action Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang Dagan sa bilog nga Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan, lakip na ang Kalayaan Islands, may kasarangan nga pagbalod sang kadagatan. Amoy na ang aton tikang sang panahon karon nga adlaw pitsa 5 sa bulan sang Marso tuig 2021. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:36 na. Kay Di Anton Diaz, kay Tony Diaz da, good morning, nila sa Patria Village. Ton, kamusta da? Gatubod ng tubig. Kay Nilda Yotes, good morning man. Kay Evelyn Dugaduga Holgen Catalogo. Kay Vanessa Mayo. Vanessa, good morning, nila sa Minnesota. Kay Risa Alvarez, nila sa Minnesota, USA. Good morning. Kay Iba Siralbo. Kay Josephine Lobaton, kay Ganghe SG sang Switzerland, nagamonitor man karon nga kagahon. Kay Gabi Hipilga, may lang nga pamati tagsagid kakagahon. Tamyaw ya kuno mga bata ya sa California. Kay Mary Grace, dira kay Mikaela, kay John, sige, dira sa California. Kamusta da ang pangabuhi? Mayo lang. Dira kay Leo Antibo. Kay Leo Antibo, good morning lang. May lang nga pag-monitora. Tagsa lang kagkaagahon. Diri anay kita sa maayong balita. Ining libre ba lang nga medical check-up kag libre nga konsultasyon sa Life Extension Clinic. Alas 9 ang aga, tubtob alas 3 ang takna sa hapon. Dira sa Life Extension Clinic, ang ginagamit nila standard gid kag acceptable nga pamagi sa medical consultation kay puro eksperyensyado nga mga medical doctor.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39 na. Ano pa ang pila ka mga dalagko nga mga bulubalita sa palibot sang aton pungsod kag diri syudad sang Bacolod. Mahimo ipatuman ni Presidente Rodrigo Duterte ang paggalog sang restriksyon sa mga lugar nga ginpaidalom sa General Community Quarantine Status kon mapabakunahan na ang 2 ka milyon ka Pinoy. Di ko mga 2 ka milyon ka Pinoy mahimo nga magsarurot na ang pamalatian nga COVID basi pamalang bisan paano mabalik-balik gawas normal kag ang pila ka mga lugar nga padayon ginabantayan basi kon ipaidalo man kabilugan sa kinatawag naton nga paubos-ubos gawas sang quarantine. Kay manti Manila, Davao kag iban ara gyapon sa General Community Quarantine. Di base pamalanga. Base kon paggalog sang restriksyon makaulo-ibwal gawa ang ekonomiya, makaibwal gawa ang mga negosyo. Tigin pamangkot si Cabinet Secretary Carlo Nograles, sininya kon bala bukas ang presidente sa limitado pagid nga face-to-face classes karon nga nag-umpisa ng vaccination program. Sa dalom sang GCQ status, limitado tubtub lamang sa 10 ka tawo ang ginatugutan sa mass gathering kag 50% naman sa modified General Community Quarantine nga mga area. So kung magsige na ang aragkada sang pagbakuna, base kung may kulukambyo man may pagbulubaylo ang pila ka mga status sa nagkalain-lain ka kaprobinsyanan sa bilog nga pungsod Pilipinas. Kay banti medyo maduludata pa ga ulo ibwal pagawa ang COVID-19. Ang bata ya nga variant ga guwa-guwa man daw medyo ginatika-tika ya kita daw hindi maintindihan. Na tapos ang problema may isa pa. Sige morning bawa. Aksyon Fred, tingbon talang ang birthday mo. Aba, miss you. Aba si Aksyon Aiden ko, no? Sige. Sige, thank you, Ged. Sa kay Banisa Mayo, sa iya panamyaw karon nga aga. Kay abyan ko da, Gabi Hipilga, thank you, Ged, sa panamyaw. Sige, ariglado. Kay Ibon Busher, good morning man. Sige. Dira kay Abianta. Ame Agustines Baron, good morning. Kay Kent Bulak Wanisa, mayong agaman. May lang nga pag-upod sa atong tagsagid kaaga. Kay Eduardo Labayen Jr. Sige. Happy birthday, Gid. Baka damo sang gatamyaw kay Rosalina Arellano Espadero, good morning man. May lang nga pag-monitora tagsagid kakagaon kag salamat gid. O standby ka mo anay, balikan ko kamo karon dugay-dugay. Balikay pa kita. May mga ara lang kita obligasyon nga ipatuman ang aton paid program. Okay lang? Balik ako dugay-dugay. Standby. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan,
Ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka
sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nakahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw na ang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong
mga pamatian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kitsa. Pagkanikada nga pagserbisyo, bantog nga komentarista sa radyo, Aksyon Fred Salanga. Our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Kinkilala bilang icon of radio in Negros Occidental sa Tingog Kaghandurawan Awards 2021, Aksyon Fred Salanga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:56 na. Bao si Milili Uligo live nagamonitor karon nga kagahon. Kay Florante Pasinabo, good morning. Kay Leo Antibo, kay Jopel at si Carial, from Pahanukoy with love kuno. Manjo Arnio, good morning. Kay Amor Malayang da sa Barangay Hagimit La Carlota, kay Mon Lisay, good morning man. Kay Kati Bir, gaupod sila karon nga kagahon. Kay Judge Snap Diamante, good morning. Kay Bitilaw sa Binalbagan. Kay Ruben Tampos ang LTO, good morning man. Kay Dr. Ray Valencia sa Binalbagan. Si Toto Raul Alibuga, galadlad nga na pamahaw mo da. Kay Roy Barino. Kay Pare Remias Arroyo, good morning. Kay Barbin C. Kay John Hidalgo sang Manapla. Kay Pare Erning Hurilyada, good morning. Kay Pare Estoy Querido. Sa mga miyembro sang Kaisi Boys. Kay Nick Barca, Cano Rivera, James Patalagsa, JC Sindico, Monsing Siocon, kay Joel Peredo, kay Roger Aguirre, kay Lori Apurado, kay Hubert Carion, kay Mayor, dira kay Jutay Pasqua, kay Lorini Canson, kay Buni Advincula, kay Bibi Tan, good morning, kay Engineer Nariel Bantay, dira kay Jerome Solinap, good morning, morning, basi Noel Amaro Tamyaw ang friend niya, no? Si Vanessa Mayo dira sa Minnesota, sa Amerika. Katiber, thank you, Gid, sa panamyaw. Bisan paano, salamat, Gid. Thank you very much. Mabalik kami pagkatapos ini. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga ton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga ton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot na nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Pagkulong kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio.
Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog na makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog Kagandurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag-adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sagsay ang mga kaintangan Responsable at pagbalita Pagkain na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amoning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalan. Nagahiwat sa ilang mga kaadlawan, karon nga adlaw, sa pagkadamo-damo sa nga Marso 5 gali, no? Ay grabe, oh. Unahong kula na iniwa, ang report sang Kapitolyo, petisyon kontra sa Provincial Human Resource Officer, gintugyan ni Gobernador Lacson kay Provincial Administrator Diaz. Balita Kapitolyo. Detalye po di Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Hindi naluyag si Negros Occidental Governor Bong Lacson nga istoryahan sa publiko ining reklamo kon na petisyon kontra sa kaya Provincial Human Resource Management Officer 5 Attorney Annabel Palik. Suro kaya Lacson ang damlag lang petisyon o kon complaint nga ginpasaka sa SEDEX nga talatapan sa Progressive Alliance of Capital Employees kay permado sa 419 ka mga provincial government employees ang iyan nagintugyan sa kay Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz II. Kumada naman si Palik ang ginreklamo sang ginatos ka mga empleyado sang gobyerno provincial bagod man sang hindi maayong pulisa labi na sa pagproseso sa mga papeles sa IACD nga talatapan. Yari si Governor Lacson. Just like before, I don't want to take it up in public, no. But I've asked the provincial administrator to oversee this issue. So I prefer not to discuss it in public. Anyway, you will know naman, media will know. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Henoboya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na ang miyembro sang Kaisi Boys nagatamyaw gid happy birthday karong adlaw kay Jerome Solinap. Birthday ni Jerome Solinap. Dungan kami sini ni Jerome Solinap. Partner, happy birthday karon nga adlaw kay Jerome Solinap. Happy birthday man kay Elsa John Bonilla Laho. Subong man, happy birthday man kay Lia Javier, empleyado sang Kapitolyo. Happy birthday man kay Raymond Gamao sang Nature's Village, Talisay. Purti nga pagka-birthday ni sa pagkadamo. Kay Bal Bukatan, good morning. Kay Marilyn Abarte,
Subuman kay Noel Amara, nami kuno kauli si Kunyilo ba? Kay Edi Ricaport, kay Leonila Tarusan sa Barangay 20 Alangilan, good morning. Mao si Neil Brian Baloeso, happy birthday, thank you, Ged. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo.
Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Good morning kay Nick Alit III, morning ko no sa Alit family sa Murcia, kay Christ Teripol Javier Tanatan, niraman kay Aladino Villalos Lumakad, kay Melvin Piñapel, good morning, kay Marisa Villarosa, thank you gid. Sige. Diri kita ho sa kapik-ape kung aga husto gini nga tiyempo, las 5:15. Dr. Alfred's Green Coffee ang aton recommendation. Las 5:17 na, diri kita. Balita naton sa porsa sa aton kapulisan, si DEO sa Bacolod City Police, nagpabakod pa sa ila kampanya kontra druga matapos nagalog ang border control sa Bacolod Probinsya sang Negros Occidental. Si Aksyon Eric Magbanwa may report. Aksyon Eric, please go ahead. Action, Fred, good morning. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Hindi makapauntat sa kampanya kontra droga ang hindi hugot nga pagbantay sang border control sa Sagwa kag sulod sa syudad sang Bacolod. Matapos nagapabilin sa Modified General Community Quarantine ang probinsya kag syudad sang Bacolod. Sunod sa kay Police Captain Paul Vincent Pindon, tagapamuno sang Bacolod City Police Office City Drug Enforcement Unit, ang paghalog sa pila ka mga border control sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental nakahatag ligwa sa mga drug pusher nga makapasulod sa transaksyon sa droga dili sa may syudad sang Bacolod. Kuni mo prebadumdumam sang ipaidalom sa Enhanced Community Quarantine ACQ kag General Community Quarantine o kon GCQ ang syudad sa Bacolod, halos sirado ang mga border control sa mga banwa kag syudad sa bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Apang sumugod nga gipaidalom sa Modified General Community Quarantine o kon MGCQ ang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental, nakahatag ini oportunidad sa mga drug pusher nga magapadayon sa pagnegosyo pagi sa pagpasulod kapabiliga sang Cebu diri sa may syudad sang Bacolod. Hindi ko man mabasol ang linisin sang parte sa COVID naton. Pinaghatag na ang naton nga all government unit sa leeway sa quarantine or sa health protocols dito sa Bacolod City. So, ang security measures naton sa una, compared to Bong, do hindi na siya balak strict sa mga borders naton. That's why ang pag-check, pagsulod sa mga illegal na droga dito sa Bacolod, hindi na ma-check thoroughly kay siyempre unlike sang MGCQ kita, grabe gid ka stricto. At that time, grabe ang pagbihina ng baligyanay ng droga diri sa Bacolod. Sa Subong, kadasig na lang, kagtapos na lang ang pag-travel sa mga illegal na droga diri sa Bacolod. So, sa assessment ko,
Tungod sa muna nga situation, wala na hold sa borders pa lang. Pero ari man kami di, kag kaupod naton ang pulo istasyon sang Bacolod City nga adlaw-adlaw ga monitor. Kag almost every week kanda kami sang anti-illegal drugs campaign through operations and police-community relations sa ating community. Ginapangabay ko man nga ang komunidad nato magabulig man sa pagihapon sa atin sa pag-report sa atong kapulisan. Kay kabalo ka kinaidik ang pagkontra sa illegal na droga, hindi lang obligasyon sa pulis, hindi obligasyon sa tanan. Alin sa Tumuluyo, barangay official, sa ating LGU, sa amon yung mga law enforcers. So gabay pa nga, sige-sige lang Japon ang pag-atag ng informasyon sa amon. Tag with that, makapaganhagan kita, hindi man natin totally mag-stop ang illegal na droga direct, pero mapaganhagan natin ang pagsulod at pagbaligya malain na droga direct sa Bacolod City. Pero kabalo ka sinirek, kung illegal ang inyong ginawba, datig kabalo ka ginunita ang alternative paano mapasulod ang mga illegal. Isa na naman ka stricto, ano naman ka ubra sa among yung obligasyon dito sa Bacolod City. May aragid yan sila nga sigayonan yung makapalusot sa mga silagpo ng mga kantidad sa legal na droga direct. Police Captain Paul Benson Pindon, tagapamuno sang Bacolod City Police Office, City Drug Enforcement Unit, sa interview sang Aksyon Radyo. Ang inigabalita, Aksyon Fred, ginadulong sa iyo sa kaluwan sa gikan sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:21 na. Kay Jodel Ordon Juarez, good morning, happy birthday kuno sa anak ya, nga si Joris Jade Juarez. Subuman kay Noel Amar, migoya kuno, muninda kay Boy Julingo sa Barangay Mandalagan. Ba si Neil Brian Baloeso, natamyaw yung si Noel, nga ato na sa langit. Birthday man, kadamo-damo galino, sa nagahiwat sang ila kaadlawan, karon nga adlaw. Mabalik kami pagkatapos ini. Normal sa mga coffee drinker. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyong, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Today, DOH is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order, Executive Secretary Major Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang Ardo Vicente Anali nagaupod sa aton karon nga kagahon. Tamyaw ya asawa ya si Gina Toribio Panes kag bata ya nga si Ila Jean Panes dira sa Hacienda San Isidro, Barangay Cubay, La Carlota City. Morning da. May lang nga pag-monitor kay Rodilyn Alvarez Bayabado. Good morning man. Kadira kay Yuditurta de la Piña Barbecue. Good morning. Nami ngalan niya ba? Barbecue. Daligid lang sa aton sini mga kauturan ariho, kung may bukol ba lang nga magtubo sa lawas, medyo hindi ka mapahamtang. Pero subong, daw hindi nagituman ka delikado. Kaysa unang goiter, bukol sa baga, tumor, gilayon ginapaoperahan. Subong niya, hindi ka na magamit payasang pagpaopera. Gamit ka na lang Santon Plus Herbal Capsule. Damo ang nagpamatuod, bao nga mga testimonya nagasiling nga mga bukol nga nagtubo. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon. Resulta sang Small Town Lottery. First draw, una nga bula, 31-36. Una nga bula resulta, 31 kag 36. Second draw, kadua nga bula, 31-1. Ikadua nga bula resulta, 31 kag 1. Third draw, ikatatlo nga bula, 17 kag 22. 17-22. Sige, rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 642 kita jackpot 20 milyones 652,893. Kombinasyon in any order 19, 4, 30, 25, 24, 14. Resulta sang 642 19, 4, 30, 25, 24
kag 14. Sa ilo kita 649 ang jackpot 15,840,000. Kombinasyon in any order 45, 47, 32, 4, 39, 42. Resulta sang 649 45, 47, 32, 4, 39, kag 42. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:29 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang vaccine ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin
sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang Morning kay Reggie Halendra, kay Josette Maguad de los Reyes, kay Huma Lumina, kay Angela Liarte gayon dato, morning kuno da, sa Gani Tison, dira sa Himamaylan kag La Castiliana, kay Rochelle Torbila, good morning man. Dire kita, balita naton sa City Hall, immunization program sang CHO para sa polio kag tipdas, yara na sa masubra 80%. Detalye sini upod kay Aksyon at Tayhupon. Aksyon at, please go ahead. Good morning, Action Fred. Padayon ang pagpangbakuna nga ginahimo sa City Health Office o kung CHO sa pilang ka mga barangay sa palibot sa syudad para sa polio kag measles kasunod nga ginpalawig sa DOH ang implementasyon sinitubtob sa Marso 7. Sunod kay Dr. Edwin Miraflor Jr., tagpamuno sang CHO Syudad sa Bacolod, yara na sa 82%. Kakadamoon sa mga kabataan ang ilatigayon nga nabakunahan sa measles, samtang 81% naman para sa polio vaccine. Dugang pa ni Miraflor, mayara pa sa pila ka manabilin nga mga numbered barangays nga ila sa karon ginatinguan nga matapos samtang ang barangay Tangob kag Villamonte naman sa bahin sang dalagko nga mga lugar. Nagalaw man ni Action Fred nga ilang malabot ang kadamoon sa mga kabataan nga ila target mabakunahan antes pa man ang gintalana nga deadline. Asa sa March 7, at subong sa 82% sa atong measles rubella, 81% sa OPD. Okay. 80. Kaya mga number barangays so ang barangay ay isang top 5 din daw na po doon nagapas-apas na ang iba, no? So Villamon, Itangog, medyo munod pa atong vaksinis. Hopefully makalabot kita, no? Hinahingagot subong sa atong mga healthcare workers sa mga barangay. Balita gikan sa Bacolod City Hall, ang kaaksyon nyo, Aksyon Art Tayhupon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:37 na. Kay Dante Makilanda, good morning lang. Mabalik kami pagkatapos ini. Cellphone Plus Gold. Ako galing si Shirley. Megid akong Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Ang banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Sawa kay Dodge Dalida, kay Victor Tugap, dira kay Ginny Oy Cicer, kag kay Luila Siason. Good morning. Thank you, Gid. Mabalik kami pagkatapos ini. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo.
namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon patayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo patayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang ginadampingan patayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon kita magapadayon Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon patayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo patayon aksyon radyo salamat Bet Malaka Gamala Morning Mandira kay Erwin Gonzales. Diri kita. Balita na to no, 42 anyos nga lalaki patay matapos ginlabo sa banwa sang Binalbagan. Si Action Brian Morden may report. Action Brian, please go ahead. Mahingag aksyon na friend, patay ining isa ka kaingod matapos labuon sang kaingod yung mandira sa may sitio Bugalo, Barangay Santol, Banwa sang Binalbagan, Tinilikdan nga adlaw. Ang napatay ginkilala sa kay Gilbert Panoy, 42 anyos, samtang suspitsado ginkilala naman kay Oliver Aliponso, 38 anyos, tanan nagapuyo sa nasambit nga lugar. Sa pag-imbestigar sa Binalbagan PNP, lunsay hubog ining duha action friend tapos naglalisay. So wala pa nahibalaan nga motibo pagkatapos linabo sang suspitsadong biktima tubtob nga mapatay gamit ang talibong. Nagpalagyong suspitsado action friend tubtob sini padayon pa nga ginaimbestigahan gid kung ano ang pila sa mga likod sini base may ara sila sa mga alitan pa nga wala nahibalaan sang kadaman. Yun ang balita ini sa Action Brian Morden nag-report una sa balita na seksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:48 na mga blatter entry pagkatapos ini. Aragay! Kasakit kisang tiyan ko. Hindi ako kapamuhin. Mauga taluloy sa imo. Kag delikado. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa mangantihon family sa Barangay Payaw, Binalbagan, kag kay Banoy Bahandi, good morning man. Diri kita Evergreen Herbal Capsule. Anong epekto sang Evergreen Herbal Capsule? Las 5:52 na, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa Upod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden! Time, las 5:52. Asaman si Eden. Si Russell Gomez, good morning lang. May lang pag-upod sa ato na, tagsagid ka kagahon. Kay Runa Regina Traba, good morning man. May lang pag-upod. Las 5:53 na, liwaton ta. Kung diin ang aton patrol sa sining mga tinion sa report ni Aksyon Eden Aboso. Pipila ka mga blatter entry nga mahimo na tipon sang aton patrol karon nga kaagahon. Standby? Okay. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang... Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada,
ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Standard Time, las 5:57. This time check is brought to you by Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon. Hisuna. Happy birthday kay Jerome Solinap. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:58 na, standby na. Sa aton sini, masunod nga programa Aksyon Balitang Bayan numero 1. Nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod,